60 almennir borgarar hafa látist í átökum í norðurhluta Sýrlands frá því innrás Tyrkja hófst. Fyrirverandi utanríkisráðherra Bandaríkjanna segir ákvörðun Donalds Trump að draga herlið sitt burt hörmulega. Barnshafandi kona segist hafa fallið á milli í fæðingarorlofskerfinu því hún fór í starfsnám erlendis. Það veltur á því hvenær barnið fæðist hvort hann á rétt á fæðingastyrk. Þrjú stærstu kókainmál Íslandssögunar hafa öll komið upp á þessu ári. Lögregla og tollayfirvöld hafa stöðvað sjö stórfelld kókainsmygl á árinu. Fækkun ferðamanna til Íslands hefur engin áhrif á áformum fyrsta 5-stjörnu hótelið á Íslandi, segir einn aðal fjárfestirinn í verkefninu. Hótelið kostar 20 milljarða króna og verður opnað á næsta ári. Formaður skíðaráðs Reykjavíkur segir vonbrigði að framkvæmdir við skíðasvæði höfuðborgarsvæðisins tefjist. 1,5 ár síðan samkomulag uppbyggingu var undirritað. Komið sæl. Að minnsta kosti 60 almennir borgarar hafa fallið í átökum í norðurhluta Sýrlands eftir að Tyrkir réðust þar inn á miðvikudag. Bandaríkjamenn tilkynntu í dag að þeir ætla að flytja 1000 hermenn burt, eins fljótt og auðið er. 26 almennir borgarar hið minnsta féllu í átökum í norðurhluta Sýrlands í dag. Talið að 60 almennir borgarar hafi farist síðan innrás Tyrkja hófst á miðvikudag. Kúrdar ráða þar ríkjum. En Tyrkir vilja gera það griðasvæði fyrir sýrlenska flóttamenn sem nú eru í Tyrklandi. Talið að rúmlega 100 hermenn sýrlenska lýðveldishersins sem leittur af Kúrdum hafi fallið. Utanríkisráðherra Bandaríkjanna tilkynnti í dag að 1000 bandarískir hermenn verði fluttir frá norðurhluta Sýrlands sem fyrst. Kurdish forces are looking to cut the SDF are looking to cut a deal if you will with the Syrians and the Russians. To counterattack against the Turks in the north. And so what we find ourselves is we have American forces likely caught between two opposing advancing armies and it's a very untenable situation. So I spoke with the president last night after discussions with the rest of the national security team and he directed that we begin a deliberate withdrawal of forces from northern Syria. Rúmlega 130,000 almennir borgarar hafa neyðst til að flýja heimili sín. En Sameinuðu þjóðirnar gera ráð fyrir því að 400,000 manns neyðist til að leggja á flótta. Angela Merkel, kanslari Þýskalands, hvatti forseta Tyrklands í dag til að láta þegar af hernaðinum. Ríkisstjórn Frakklands segir innrásina beina ógn við öryggi Evrópu. Aylardır söylüyor olmamıza rağmen operasyonumuzun ardından ülkemizi ekonomik yaptırımlar ve silah ambargoları gibi konularla tehdit edenlere rastlıyoruz. Türkiye'yi bu tür tehditlerle yolundan döndürebileceklerini sananlar çok yanıldılar, çok yanılıyordu. John Kerry, fyrirverandi utanríkisráðherra Bandaríkjanna, gagnrýnir Donald Trump Bandaríkjaforseta fyrir að hafa dregið herlið sitt frá landamærum Tyrklands og Sýrlands. Hann segir að rannsókn á meintum þrýstingi Trumps á stjórnvöld í Úkraínu sé fullkomlega lögmætt. Í endurriti af símtali sem Donald Trump forseti Bandaríkjanna átti við Volodymyr Zelensky forseta Úkraínu kemur fram að hann bað forsetanum að skoða mál sonar Joe Bidens fyrirverandi varaforseta Bandaríkjanna sem var í stjórn gasfyrirtækis í Úkraínu. Biden gæti orðið frambjóðandi demókrata í forsetakosningunum á næsta ári og rannsókn hafin á því hvort Trump hafi með þessu verið að reyna að fá yfirvöld í Úkraínu til að hafa áhrif á kosningarnar. Trump á núur höfði sér ákæru fyrir embættisglöp. John Kerry, fyrirandi utanríkisráðherra Bandaríkjanna og forsetaframbjóðandi, kom hingað til lands í gær til þess að ávarpa Arctic Circle þingið. Do you think President Trump should be impeached for pressuring the Ukrainian president? Well, I don't want to look, I'm in another country and I'm not going to get into domestic politics over here in that regard. But I think the inquiry is 100% legitimate based on the transcript that the president himself released. And based on the testimony of professionals within the State Department and elsewhere. So I think we have to have the inquiry and then we'll make judgments based on the evidence about what the next steps are. En Trump í ólgusjó á fleiri vígstöðum. Harðir bardagar hafa staðið yfir á milli Tyrkja og Kúrda á landamærum Tyrklands og Sýrlands. Trump dró herlið Bandaríkjanna til baka í vikunni en Kúrdar óskuðu í gær eftir aðstoð og sögðu það siðferðisskyldu Bandaríkjanna að koma þeim til aðstoðar.
What are the effects of Trump abandoning the Kurds in Syria on American allies and the U.S. foreign policy? I think it's a disastrous decision with global consequences. And since, you know, I worked as Secretary of State to put together a 68-nation coalition to fight ISIS, the fact is that we would not have been able to defeat ISIS, certainly as quickly, without putting American troops on the ground if the Kurds hadn't joined that fight. And if they hadn't been critical to shutting the border of Turkey, I think this is a betrayal, and it will raise serious questions in the region about at least this administration's commitment, this administration's word and credibility. I hate seeing what I'm seeing on television with the, you know, yet more killing and marauding of innocent people as a consequence of this one-person decision. Not even through the normal, all the military is opposed to this in America. And I think even Republican senators are opposed to this. So we have a high price we're paying. Erlendur ferðamaður lést í umferðarslysinu sem varð á sunnanverðu Snæfellsnesi í hádeginu í gær. Ökumaður misti stjórn á bílnum með þeim afleiðingum að hann fór út af veginum, fór nokkrar veltur og endaði á hliðinni. Fimm voru í bílnum en ekki hafa fengist upplýsingar líðan hinna sem lentu í slysinu. Ung kona sem gengur með sitt fyrsta barn fær að óbreyttu ekki fæðingarstyrk námsmanna því hún fór í 6 mánaða starfsnám erlendis. Hún segir að með því hafi hún dottið milli skips og bryggju í fæðingarorlofskerfinu. Alrún Pálmadóttir fór í starfsnám til Berlínar áramót og komst svo að því í sumar að hún væri ólétt. Það runni svo á hana 2 grímur þegar hún fór að kanna rétt sinn til fæðingarstyrks. Ég fékk bara meira og meira á tilfinninguna að ég væri, þú veist, sama hversu mikið ég spurði og hversu nákvæmar spurningar eða upplýsingar sem ég veitti, þá fannst mér ég aldrei fá í rauninni fullnægjandi svör. Í svörum frá Fæðingarorlofssjóði við fyrirspurnum hennar hvaða rétt hún ætti, segir að samkvæmt reglum fæðingarstyrk þarf námsmaður að vera í fullu námi í viðurkenndri menntastofnun innan hins almenna menntakerfis á Íslandi í 6 mánuði á síðustu 12 mánuðum fyrir fæðingu barns. Starfsnámið sem Álrún fór í var ekki með til eininga, enda var hún ný útskrifuð úr myndlistaskólanum í Reykjavík. Þar virðist Álrún lenda utan kerfis. Sé námið ekki með til eininga, á Álrún ekki rétt á styrk. Í ljósi þess að hún var ekki heldur að vinna sem launþegi á þessu tímabili, á hún ekki heldur rétt á fæðingarorlofi. Það bara fullkomlega mín upplifun núna að ég hafi farið út og óavitandi verið utan kerfis. Það ekki hægt að meta hvar ég lendi og þar að leiðandi ekki endilega hægt að veita mér neitt fyrir. Þannig að það ekki neinn svona, maður lendir fullkomlega milli luta. Þótt Álrún hafi verið í 6 mánuði í Berlín hefur hún alla tíð unnið á Íslandi. Kærasti Álrúnar myndlistamaður og flutti með henni út til Berlínar. Þau eiga því líklegast hvorugt rétt á styrk eða orlofi. Þetta ekki laun, þetta eru peninga til að barnið mitt geti alist upp fyrstu ár ævisinnar í öruggu umhverfi. Álrún greip til þess örþrifaráðs að skrá sig aftur í nám við Háskóla Íslands og munar 2 vikum frá settum degi og 6 mánaða tímamarki fæðingastyrks. Þau svör berast frá Fæðingarorlofssjóði að nú þurfum hún bara að bíða og sjá hvenær barnið fæðist, hvort hún eigi rétt á styrk eða ekki. Þetta þetta höfnun og Já, þú veist, þetta setur þú sem mikið strik í reikningin einhvern veginn. Og það einhvern veginn svona, já, það svolítið erfitt að fá einhvern veginn svörun það að maður geti ekki treyst á að það muni virka, en maður eigi að bíða og sjá að því þau geti ekki gefin einn svör. Fjölskyldan hefur vakið athygli þingmanna og félagsmálaráðherra á málinu. Fæðingarorlofssjóður tjáir sig ekki málið að svo stöddu, þar sem ekki hefur verið tekin formleg ákvörðun í máli Álfrúnar. Tæplega 400 störf verða til þegar fyrsta 5-stjörnu hótelið á Íslandi verður opnað á næsta ári. Einn aðal fjárfestirinn í verkefninu segist aldrei hafa treyst á ferðamannabólu sem byggðist meðal annars á WOW Air. Við hlið Hörpu hafa nokkurt skeið staðið við framkvæmdir við fyrsta 5-stjörnu hótelið á Íslandi, Reykjavík Edition, sem verður rekið af Marriott hótelkeðjunni. Töluverðar tafir hafa orðið á framkvæmdum, upphaflega stóð til að hótelið yrði opnað á þessu ári, en nú stefnt að því að opna það á því næsta. I've done almost 30 hotels. I've never had one on time either. So it's very common in the business.
Friedman forstjóri og aðaleigandi bandaríska fasteignaþróunarfélagsins Carpenter & Company og einn aðal fjárfestirinn í verkefninu. Upphaflega var gert ráð fyrir að kostnaður við hótelið yrði 16 milljarðar króna, en Friedman segir að hann verði nær 20 milljörðum. Which is expensive, but it's the first five-star hotel in Iceland and we're not trying to save every penny because we want to build something which has incredible difference from the existing hotels. Á meðal stærstu fjárfesta í verkefninu eru íslenskir lífeyrissjóðir auk nokkurra einstaklinga. Hótelið verður engin smá smíði, alls verður það 17.000 fermetrar og hér verða 253 herbergi. Friedman segir að 300 til 400 manns muni vinna á hótelinu. Ráðningarferli sé að hefjast og hann vonist til þessa sem flestir Íslendingar komi til starfa. Aðspurður segist hann ekki hafa áhyggjur af því að ferðamönnum sé að fækka. I don't think it worries us at all. The previous boom, if you will, was largely based on Airbnb and Wow and those things, and we've never counted on that anyway. This everywhere I go across America, we're building lots of hotels actually. We find people say, I want to go to Iceland, but I haven't had the right place to go or stay. And so I think we're just fine. We're not concerned about it at all. Þingkosningar fóru fram í Póllandi í dag og búist við að útgönguspár verði opinberar hvað og hverju. Við skiptum nú yfir til Varsjár. Ólöf Ragnarsdóttir, fréttamaður, á kosningavöku hjá Vinstri bandalaginu. Ólöf, eru línur farnar að skýrast? Já, fyrstu útgönguspár voru að detta í hús og samkvæmt þeim þá fær stjórnarflokkurinn Lög og réttur 43% atkvæða sem að dugir þeim til þess að halda meirihluta í þinginu. En hér eru bandalag vinstriflokka einnig að fagna því að þau fá 12% atkvæða samkvæmt þessum spám og ná inn á þing en áttu engan mann inn á þing eftir síðustu kosningar. En þetta er allavega stór sigur fyrir stjórnarflokkinn. Þau geta þá myndað ríkisstjórn ein og óstudd en útgönguspár eru taldar frekar áreiðanlegar. En það sem að gæti breytt stöðunni aðeins út að hún er pínulítið tæp er að atkvæði utankjörfstundar atkvæði eiga eftir að skila sér. En það er ekki búist við því að niðurstöður verður kynntar úr kosningunum fyrir á þriðjudag og við höldum því áfram að fylgjast með þessu en við kynntum aðeins á kjörstað hér í Varsjá í dag. Við skulum sjá hvernig það fór. Við slóumst í för með tveimur konum sem voru á leið á kjörstaðum hádegisbil í dag. Það er augljóst að báðar vilja þær sjá breytingar. When we think of our gay, lesbian, transsexual friends, they are not equal to us. They have no equal rights as we do. So for us it's also a matter of, you know, of living in the country where you have equal rights for everybody. We just want tolerant country. We just don't want racism, homophobia. We don't want, you know, we don't want people to be divided in such horrible way as today. Þá lá leiðin á kjörstað. Þótt að þar hafi kannski ekki verið mjög langar raðir á íslenskan mælikvarða, höfðu þær Eva og Renata orða því að þær hafi ekki séð svo erilsamt þar í fyrri kosningum. Rúmar 30 milljónir eru á kjörskrá í Póllandi. En réttum helmingur þeirra skilaði sér á kjörstað í síðustu þingkosningum. Þeir kjósendur sem fréttastofa ræddi við voru á einu máli mikilvægi þessara kosninga, en það voru skiptar skoðanir niðurstöðunar. I hope that the political situation will change a little bit and that the government will change. They are critically important for us. I think it is some like a evaluation of the last 4 years. So what we hope is just to continue the direction. Because from the economical point of view, for the society point of view, it's a big step forward. Hello, my name is Fernanda. What do you feel about the elections? Yes. I really hope something is going to change in Poland. Right now, I'm not very happy with the current situation. Sterkara kókain en nokkru sinni flæðir nú til Íslands í áður óþekktu magni. Þrjú stærstu kókainmál Íslandssögunar hafa komið upp á þessu ári. Þótt risastórar sendingar hafi verið teknar, hækkar verð ekkert sem bendir til þess að framboð sé enn nægt. Stærstu kókainmál Íslands voru framan af mældi í hundruðum gramma. Árin 1988 og 93 komu upp tvö mál sem bæði hlutu viðurnefnið stóra kókainmálið. Það fyrra snerist smygl á tæpu kílói af kókaini og það seinna rétt rúmu kílói. Og þessi meðtala átti bara eftir að mjakast upp á við næstu ár.
Stærstu fíknefnamálin hérlendis, stóra fíknefnamálið aldamótin, skútumálin 2, 2007 og 2009 og húsbíll sem kom með norrænu með 90 kílóum að dópi í 2015, öll þessi mál eiga það sameiginlegt að í þeim var lítið eða ekkert kókaín. Það komu eitt eða tvö kíló af kókaíni hér, þrjú þar og 2007 var 3,8 kílóum smyglað til landsins í sendibíl frá Kúkshafen í Þýskalandi. Það var nýtt met. Í desember 2017 kom svo íslenskur maður með 4,7 kíló af kókaíni hingað frá Barcelona. Þessi ákæra var gefin út á hendurunum í apríl og þetta var stærsta kókaínmál Íslandssögunar þar til í maí. Á þessu ári hafa komið upp 7 mál þar sem hálfu kíló eða meira af kókaíni smyglað til landsins. En það viðmiðunarmagnið til að smygla sér skilgreint sem stórfellt. Fyrsta málið jafnframt það lang stærsta í Íslandssögunni. Tveir ungir Íslendingar komu frá Frankfurt síðdegis 12. maí með rúm 16 kíló falin í tveimur ferðartöskum. Þeir hafa síðan verið ákærðir ásamt þriðja manni. 1. ágúst komu Þjóðvergi og Rúmeni og miðjumaldri til landsins með Norrænu með rúm 40 kíló af fíkniefnum falin í fólksbíl. Af þeim voru rétt 5 kíló kókaín. Aðfaranótt 4. ágúst kom ítalskur karlmaður og miðjumaldri í leifstöð frá Madrid með 800 grömm af kókaíni innvortis og á tæpum 2 vikum frá í lok ágúst komu málin svo á færibandi. Að kvöldi 29. ágúst komu 2 hollenskar konur 50 frá Brussel með samtals rúmt kíló innvortis. Aðfaranótt 1. september kom hálf fertugur letti frá Madrid með 670 grömm innvortis og að kvöldi 5. september var 27 ára Íslendingur stöðvaður með rúmt kíló, falið í ferðartöskunni sinni við komuna frá Barcelona. Næst stærsta málið kom svo upp síðdegis 11. september þegar 2 menn, 19 og 30 ára, voru gómaðir í leifstöð við komuna frá Þýskalandi með rétt tæft 5,5 kíló í ferðartöskum. Vegna rannsóknarhagsmuna fæst þjóðverðni þeirra ekki gefið upp. 3 þessara mála í ár raða sér beint á toppin yfir stærstu kókaínmál Íslandssögunar. Þar að auki þetta allt miklu sterkara kókaín en áður hefur þekkst og allt þetta rakið til íslenskra glæpamanna í Suður-Ameríku. Flest könnustu við að ganga þennan gang út úr komusalnum í Leifstöð en það einmitt hér sem mörg af þessum málum koma fyrst upp að minnsta kosti hvað íslensk yfirvöld snertir. Oft þarf að tæma tösku og gegnumlýsana svo því að þá komið ljós falskur botn undir. Sem að kemur ekki almennilega ljós fyrir við erum búin að tæma úr henni. En hvað kemur upp smyglarana? Stundum vita yfirvöld af þeim fyrirfram. En Guðrún Sólveig segir reynda tollverði líka flinka að koma auga á merkin. Það getur verið alls konar. Það getur verið líkamstjáning. Það getur verið allt frá ferðalaginu sjálfu. Það getur verið samtal hér á bakvið sem kemur ósamræmi með við ferðalagi sjálft og annað. Sumir játa allt, samstundis og þá kemst og jafnvel létt. En svo erum við með aðila sem eru bara mun meira þjálfaðir og þeir eru með sögurnar hreinu, þeir eru búin að stilla saman alveg ástæði fyrir öllu ferðalaginu og þá tekur þetta alltaf aðeins lengri tíma. Þetta sé sérstaklega algengt með atvinnuburðardýrin sem smygla mikið innvortis. Þegar fólk gripið með fíkniefni innvortis, þá er það látið bíða í þessum klefa hér undir stöðugu eftirliti alveg þangað til að skila efnunum af sér í þetta klósett og sú bið hún hefur tekið allt upp undir 3 vikur. Þarna erum við að sjá bæði troðið og gleift, ef svo má segja. Þannig að þetta er sorglega mikið þetta, ef svo. En ég meina fólk sem að kemur hérna með, maður hefur séð svona röntgenmyndir, meltingarvegurinn troð fullur af pakningum, þetta eru 100 plus pakningar, 1 kíló jafnvel. Sést þetta ekkert utan á fólki, líður þið ekkert illa? Jú, þetta líður fólki illa. En það nær samt ótrúlega oft að bera sig vel hérna í gegn. Flest sé þetta á yfirborðinu venjulegt fólk sem eða fyrst og fremst sameiginlegt að vera komið út í horn. Þetta geta verið fíknefnaskuldir, þetta getur verið fólki lyfja með þörum annað sem eru dýrar. Kókaín dýrt fíknuefni, kostar 15.000 krónur grammið og verðið hefur, ef eitthvað farið lækkandi undanfarið. Kókaínleifar í frárennslisvatni hafa fjórfaldast á 2 árum. En hvað skýrir þessi stóru mál sem sprengja alla skala? Við getum kannski byrja á að tengja þetta við góðir æri í landinu, en við vitum að eftirspurnin mikil og annars væri ekki allt þetta mikla magn í gangi. Við vitum líka að götuverið ekki búið að vera hækka þrátt fyrir allar þessar haldlagningar. Þannig að það segir okkur líka að það nægt til á markanum. 26 fórust í fellibylnum Hagibis sem skall á Japan í gærkvöld.
27.000 hermenn hafa sinnt björgunarstarfi síðasta sólarhring. Fellibylurinn náði hámarki klukkan 10 í gærkvöld að staðartíma en hann gekk á land suður af höfuðborginni Tókíó. 26 fórust, 18 enn saknað og 175 slösuðust. Ár hafa flætt yfir bakka sína og aurskriður fallið vegna mikilla rigninga. Vindhraði náði rúmum 60 metrum á sekundu þegar mest var og í bænum Hakone mældist úrkoman 1 metri á tveimur sólarhringum. 27.000 hermenn hafa sinnt björgunarstörfum síðan fellibylurinn skall á. Ástandið sérstaklega slæmt í borginni Nagano, þar sem flóðgarður brast. Þar hefur fólki verið bjargað af húsþökum borð í þyrlur. Á annað 100.000 heimila eru enn án rafmagns og skemmdir eru víða miklar. Til að mynda í seta Gaia spítalanum í útjaðri Tókíó. Fellibylurinn nú kominn frá landi og lestar og flugsamgöngur víðast hvar að komast í rétt horf. Þá hafa Japanar snúið til síns heima í dag en yfirvöld ráðlögðu 7 milljónum að yfirgefa heimili sín. Tafir á uppbyggingu skíðasvæða á höfuðborgarsvæðinu eru vonbrigði að mati formanns skíðaráðs Reykjavíkur. Umhverfis mat á framkvæmdinni nauðsynlegt að mati Veitna vegna vassverndar sjónarmiða. Það eitt og hálft ár síðan samtök sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu skrifu undir samkomulag bætta skíðaaðstöðu. Til ársins 2024 á að verja til þess 3,6 milljörðum króna. Samkvæmt áætlunum þá átti að vera byrjað að byggja hér upp snjóframleiðslutæki og sem átti að vera tilbúin fyrir þennan vetur og einnig átti að vera búið að hefja undirbúninga vinnu við að setja upp nýja stóllyftu hér á Bláfjallasvæðinu en hvorugt fara á stað en þá og það veldur okkur smá vonbrigðum. Að auki á að endurnýja lyftu í Skálafelli. Veitur kærðu niðurstöðu skipulagsstofnunar að framkvæmdin þyrfti ekki að fara í umhverfismat. Upplýsingafulltrúi segir að aðal áhyggjuefni Veitna sé aukin umferð Bláfjallaveg sem sé á vatnsverndarsvæði. Veitur telja að Vegagerðin þurfi að bæta veginn samhliða uppbyggingu á skíðasvæðinu í Bláfjöllum og draga þannig úr líkum á mengun. Skálafelli ekki undir þessum sjónarmiðum sem snúa þessum skipulagsmálum og við höfum viljað sjá uppbyggingu hefjast þar þá strax. Framkvæmdastjóri Samtaka sveitarfélaganna mætir á aðalfund skíðaráðs á morgun til að ræða tafirnar. Ingi segir að skíðafólk hafi lengi beðið eftir bættri aðstöðu á höfuðborgarsvæðinu. Það hefur verið litlu viðhaldi verið sinnt og svæðin hafa minnkað ár frá ári. Vonandi verður það þannig að með nýjum búnaði verður öryggi áfram sett á öllin en við höfum haft áhyggjur af sumum lyftbúnaði sem hefur verið notkun hérna undanfarin ár. Friðlýsing Stórurðar og Stapavíkur mikilvæg til að vernda viðkvæma náttúru, segir forseti bæjarstjórnar á Fljótsdalshéraði. Ekki þurfi að óttast að friðlýsing hindri skynsamlega uppbyggingu og nýtingu á svæðinu. Stórurð undir Dyrfjöllum einn fallegasti staður á Austurlandi og nú unnið að friðlýsingu hennar sem einnig nær yfir Stapavík en þar gömul höfn og verslunarstaður. Oddviti Borgarfjarðarhrepps lýsti efasemdum friðlýsingar í fréttum RÚV og mátti skilja sem svo að það snerti Stórurð og Stapavík. Gagrinin sneri hins vegar að friðlýsingaráformum innan Borgarfjarðarhrepps sem ná til svonefndra Víknaslóða. Stórurð og Stapavík tilheyra þremur jörðum á Fljótsdalshéraði og lagt til að friðlýsingin nái til þeirra. Bæjarstjórn Fljótsdalshéraðs sér kosti við að svæðið fari í gegnum slíkt ferli. Það fyrst og fremst spurning stýringu og að bregðast við ágangi á svæðinu. Þannig að finna mjög eftirsótta ferðamannastaði sem við búist við að verði í rauninni bara vinsælli eftir því sem að tíminn líður. Og það mjög mikilvægt að hafa einhver tól og tæki til þess að geta stýrt umferð sem að fer mjög viðkvæmt land. Friðlýsingin felur ekki bara í sér takmarkanir, heldur skilgreinir ramma nýtingu og skapar tækifæri til uppbyggingar. Slíkt kemur fram í skilmálum og landeigendur og aðrir sem eiga hagsmuna að gæta fá að taka þátt í að móta þá.
það er auðvitað í ferli núna að móta þessa skilmála. Allt sem að þarna verður gert er fyrst og fremst til þess að vernda viðkvæma náttúru og það er algjörlega ástæðulaust að setja takmarkanir á sem að ekki ná þeim markmiðum að vernda náttúruna. Það er engin ástæða til að óttast það að það þýði að umferð verði bönnuð eða það verði ekki hægt að nýta landið til landbúnaðar eða nokkuð slíkt. Framleiðsla á límtré úr íslenskum við gæti orðið raunhæfur möguleiki í náinni framtíð. Fyrstu límtrésbitarnir voru burðarþóls prófaðir á dögunum og þar kom öspin langbest út. Límtré Virnet, nýsköpunarmiðstöð Íslands og Skógræktin hafa undanfarna mánuði gert tilraunir með framleiðslu á límtré úr íslenskum við. Við erum að nota timbur úr íslenskum skógunum í eitt og annað, svona skrautminni, innréttingar og annars þitt, en við höfum ekki verið að nota það í burðavið. Þá byrjum við að þessu. Gerðir voru límtrésbitar úr lerki, greni, furu og ösp og öspin reyndist langsterkust. Fram til þessa hefur allt það límtré sem framleitt er á Íslandi verið búið til úr innfluttum við, en nú gæti orðið breyting þar á. Ég hef búin að bíða eftir þessu. Og loksins er þetta takast. Nánar verður fjallað þetta í landanum í kvöld. Og þá að veðri. En á morgun er útlit fyrir allhvassa austanátt sunnan og vestan verður landinu og rigningu víða suðaustan til en bjart viðri og heldur hægari vind norðan og austan til svalt í veðri í fyrramálið og sumstaðar frost á láglendi en mildara við suður og vesturströndina. Elín Björk Jónasdóttir fer með veðurfregnir að loknum þessum fréttatíma og næst skulum við sjá hvað Haukur Harðarson verður með í íþróttum í kvöld. Í íþróttum á sunnudegi heyrum við hljóðið úr herbúðum íslenska karlalandsliðsins í fótbolta sem mætir Andorra í mikilvægum leik á Laugardalsvelli annað kvöld. Við reynum að komast að því hvers vegna Bandaríkjakonan Simone Biles er jafn góð í fimleikum og raun ber vitni. Og er lægði yfir íslenskum frjálsíþróttum. Fakt Tyrkja gæti dregið dilk á eftir sér og glaður Lars Lagerbäck í Oslo. Allt í íþróttum klukkan 19.40. Og þá skulum við rifja upp helstu atriði frétta. 60 almennir borgarar hafa látist í átökum í norðurhluta Sýrlands frá því innrás Tyrkja hófst. Fyrirverandi utanríkisráðherra Bandaríkjanna segir ákvörðun Trumps að draga herlið sitt burt hörmulega. Barnshafandi kona segist hafa fallið á milli í fæðingarorlofskerfinu því hún fór í starfsnám erlendis. Það veltur á því hvenær barnið fæðist hvort hún á rétt á fæðingastyrk. Þrjú stærstu kókainmál Íslandssögunar hafa öll komið upp á þessu ári. Lögregla og tolla yfirvöld hafa stöðvað sjö stórfelld kókainsmygl á árinu. Fækkun ferðamanna til Íslands hefur engin áhrif á áformum fyrsta fimmstjörnu hótelið á Íslandi, segir einn aðal fjárfestirinn í verkefninu. Hótelið kostar 20 miljardar króna og verður opnað á næsta ári. Formaður skíðaráðs Reykjavíkur segir vonbrigði að framkvæmdir við skíðasvæði höfuðborgarsvæðisins tefjist. Eitt og hálft ár er síðan samkomulag uppbyggingu var undirritað. Þessum fréttatíma er lokið. Næstu fréttir verða sagðir í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og rúf.is er uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum einnig á að það er hægt að horfa á þennan fréttatíma í rúf appinu fyrir snjalltækin. Takk fyrir samfylgdina helgina. Verið sæl.